Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat luar biasa untuk para subscriber saya dan teman-teman semuanya. Bagaimana kabar kalian? Kami doakan kalian semua senantiasa sehat selalu serta dimurahkan rezekinya sama Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kembali lagi di channel kami, di mana di setiap harinya kami akan memberikan tips atau informasi yaitu seputar kesehatan dan kecantikan ya. Nah, di video kali ini saya kembali hadir di hadapan Anda semua, di mana di video kali ini saya akan sedikit berbagi informasi atau tips kepada kalian semua, khususnya yang mengalami batuk berdahak. Nah, bagi kalian yang sedang batuk, apalagi ada dahaknya, pasti mau ngapa-ngapain nggak enak kan? Nah, teman-teman tidak usah khawatir ya, sebab kali ini saya akan memberikan solusi terbaik. Gimana cara ini sudah sangat ampuh dan bisa Anda praktekkan setiap hari ya teman-teman. Nah, bahan yang perlu Anda siapkan adalah 2 batang serai dan 1 buah jeruk nipis beserta madu ya teman-teman. Lalu kemudian cara membuatnya, tonton video ini hingga selesai ya teman-teman. Namun sebelum saya lanjut, buat kalian yang belum subscribe channel ini, silakan subscribe terlebih dahulu dan pencet tombol loncengnya hingga terlihat berdering, agar kalianlah yang pertama kali tahu ketika ada video terbaru yang saya upload setiap hari. Oke teman-teman, terima kasih untuk kalian yang sudah klik tombol subscribe ya. Nah yuk mari kita lanjut ke cara pembuatannya. Pertama-tama Anda cuci terlebih dahulu serainya. Lalu kemudian Anda iris tipis-tipis ya teman-teman serainya. Nah seperti ini. Dan jangan lupa iris juga jeruk nipisnya menjadi beberapa bagian ya teman-teman. Nah kalau kedua bahan tersebut sudah diiris, kemudian kalian masukkan ke dalam panci ya teman-teman. Nah setelah itu rebus ya teman-teman. Yuk kita langsung saja ke perebusannya ya. Rebus dengan 2 gelas air sampai tersisa 1 gelas air. Lalu kemudian Anda saring ke dalam gelas. Biarkan ramuan ini sampai hangat terlebih dahulu ya teman-teman. Nah, jikalau sudah hangat, tambahkan madu 1 sendok makan ya teman-teman. Dan ramuan tersebut sudah bisa Anda konsumsi. Konsumsi 1 kali dalam 1 hari. Nah, perlu teman-teman ketahui juga, ramuan ini juga bisa menghilangkan pegal-pegal serta nyeri otot yang ada di badan kalian. Nah, mungkin itu teman-teman sedikit tips atau informasi yang bisa saya bagikan. Bila dirasa tips ini bermanfaat, jangan lupa like dan share ke teman Anda, saudara Anda, dan keluarga Anda ya. Demikian tips dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.